여행 아일럴 분 어희 여행 сампюн 아일린 бүтээгдэхүүний холбоотой үг хэллэг 여행 상품, 여행 сампюн 아일린 бүтээгдэхүүний холбоотой үг хэллэг 여행 상품, 니 여행 эх орондоо аялах 국내 여행, 해외 여행 гадаадад аялах 해외 여행, 비나 여행 өөр бүртээ аялал 배낭 여행, 수학 여행 сургалт аялал 수학 여행, 신행 여행 бал сарын аялал 신혼 여행, 가족 여행 гэр бүлийн аялал 가족 여행, 패키지 여행 багц аялал 패키지 여행, 피로지 여행 далайн аялал 크루즈 여행, 골프 여행 골фing аялал 골프 여행, 여행지 аялал жуулчлалын газар 여행지, 주원 талгэр 초원, далайн 해수 육장 далайн эргийн наран шарлагын газар 해수욕장, 뭉롱 공원 үндэсний соёл амралтын газар 국립공원, 유적지 네. түүхэн дурсгалт газар 유적지, унжон халуун аршаа 온천, сажол сүм дугуйн 사찰, хүйсүү муур 호수, күгүүн эртний орд харш 고궁, гээгүүг хавцал хөнди 계곡, нүри гунвон парк 놀이공원, 박물관 музей 박물관, сом арал 섬, 사막 цөл 사막, 영현 일총 군령 아휘 аялал хөтөлбөртэй холбоотой үг хэллэг 여행 일정 관련 어휘, 계획을 세우다 төлөвлөгөөгөө зохиох 계획을 세우다, 예약하다 захиалга өгөх 예약하다, 일정을 짜다 төлбөр зохиох 일정을 짜다, 변경하다 өөрчлөх 변경하다, шүүсүүхаада цуслах буцаах 취소하다, жүл болгохаада хөдлөх 입국하다 хилээр орж гарах 입국하다, 출국하다 хилээр гарах 출국하다, 도착하다 хурж очих 도착하다, 출발하다 хөдлөх 출발하다, 기타 여행 관련 어휘 аялалтай холбоотой бусад үг хэллэг 기타 여행 관련 어휘, 여권 паспорт 여권, виза 비자, 항공권 онгоцны билет 항공권, сугбаг
сол байрны тогтжилт 숙박시설, 여행지 보험 아일린 даатгал 여행자 보험, 여기자 수표 아일린 чих 여행자 수표, 선수 수기 аялал жуулчдаа оргил үе 성수기, буусууги аялал жуулчд багасах үе 비수기, хүүгийг үйлчлэгч 고객, 당일 тухайн өдөр 당일, тумбан хамт аялж байгаа хүн 동반, мулхва юусан соёлын өв 문화유산, бунса булдун 봉사활동, сайн дурын ажил биб хида сонгогдох 뽑히다, яви хотоос гадагш 야외, унчан 명호 жолооны өнөөлөх 운전면허, 유용하다 ашиг тустай 유용하다, 이동 수단 тээврийн хэрэгслийн явна 이동수단, ингирэл гэлда олны анхаарал татах 인기를 끌다, илгүүн ча өдөр шөнийн агаарын хэмээн өөрчлөлт 일교차, 입술 보희제 урал өнгөлөгч 입술 보호제, чонман хитийн төлөв 전망, перу хюбук ядаргаа дайлах 피로 회복, хесу юг далайн эргийн нарын шарлагын газар 해수욕,